Te belok mui ready olung. Thik age, mui ready olung, ekkunu interview dim mui. Te free. Ei, bohut hosto gora, jibonot bohut hosto gora pore. Hosto gole te phol pai. Mo sigonottun dhuri mui hosto guri agong. Ecche o, ebo hosto guri agong. Ebo poranot mirung mirung gorer interview de jana. Pass ole te mane promotion, nole no obo. Thik age, ikke check out om mui, bek ready oyong. Dusra hotelot iyan thedai, te mui interview de jem. Jang loi bel. Ei iyan view. Camera age bek. Jangor mui ikkunu interview di. Te belok interview di dai ecchong, ikkunu company torobottun free bhat ekkan coupon don, se coupon-ot ecchong Haldiram, ei doganno olode. Ei doganot ecchong ikkunu bhat tat hebatte demi, bhat tat heya te jemoi bazar gurim mui. Olop men hama no gelo bel. Te iyan donni bhat, iyan tara bhat heyong, tara donne chowmein noi, iyot de thik age, dorkar nei. Iyan loyong, iyan hem mui ikkunu. Ei lo bazar. Mo pijedi metro. Ei hille indi ecchonge, ekke jangor mo hotel indi. Te bazarot nilong, ekka habor sor hina puribogoi. Mo buri hissu sara diye, tara hissu hini dongoi. Elle jem, elle Agartala jem. Plane-ot guri te sittun ekkena aro 4 ghonta age Agartalat, se poredi te mui Delhi jemoi, Delhi-tun te iyot jemoi, hi hoide, Walotram o jagat. Bidejottun ele mane bohut SIM card pai, dogananit SIM card. Bangladesh-ottun bej guri nejonne ai, te taratte SIM card bej guri pai indi. Dega jai hussel banar. Mui hebar ginang. Hi age? Salon. Dol agede, dol agede. Bek tenga baji. Tenga no thele hissu nei duni songsarot. Tenga thele bek guri pare. Kolkata olode ikke city, jiyot nahi gorib manujo thei paron, majo manujo thei paron. Ei so banga banga chair. Ekkore hobar nei. Majo manujo agon, gorib manujo agon. Bazar, bazar, side no jane sedok gurinei bazar. Mui ikke new market area jangor, je main market. Te indiyo building so. Main market-ot jangotte mui ikkunu new market-ot di siyan. Ei mukke bejodon. Ei British-une baneyonne ene Bread Hook Market ingreji nan. Ene banga sanga Kolkatat. Goda India jodokkani banga sanga building age. Town ai siyani olode idu Kolkatat degede. Te indi ek hittedi sele dangor dangor yani ojol ojol building, hotel. Indi Bread Hook Market, thik age na? So purana jamana rickshaw. Purana jamana rickshaw, so idu rickshaw ni hikki guri dege. Sampark Mall, ei underground market. Indi bana underground market. Ejong bana hi hi banani Durga Pujo preparation solette parapang. Ke mui semi mui e bidire. Wah, bahut bol peye pangor interview di dai free one oi. Ke bol peye. Hodok tension elo mor, icche se gom lagette. Bidire bazar, sero hittedi bazar, goli goli bana. Ei hajor hajor hugur agon o. Kolkata an sangadik. Hogona pange mui yani hajor de. Indiyo manuj, sero hittedi manuj, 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 manuj. Sero hittedi bazaran. Undi jebe sille ap. Shopping olo motamoti, ikkunu jemmo bel. Te jembel hotelot aro. Sej noi, sej noi, bazar Kolkatat ekdom sej noi. Bir, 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 jindi jai sindi bana manuj, gari, bir. Puro gammong jane. Sobse busy jaga. Ekdom puro hobar nei. Ei building. Bir, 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 sangadik gurine bir. Ei so Kolkata bazar. Indi bazar, indi bazar, serottedi bazar. Doganar hono ses nei. Indi so. New Market aro age sindi. Ebo te hiju ada elunge mui indi. Wah, hi dole sajeyon.